Ya kamet jongki Shikmie Shikhun ki balangam jelop hawa Umngot nadu hnen ke stem layo ban sei no hne ka sing yahdian ke jingwat pai ba kabala sedang biang nadu dang stem kat kum ke jitu do rong ba snong ka snong pedang ba bna singkrem ya ka te ka habret ke badang pras nem kerta lalap ha ka por spo biji e min stem kat bai ka kmi jongka ka kongji lamba pat lalap ha ka por sau biji e janmien kumun sikudo hangne ka jingam jelop jongki te ki Shikmie Shikhun ka de hadien ba ka lieng ka ba ki shong rengkan bat angut ki we pat ki kenthei kala no apreng ka wa Umngot kat ba ki dangmut ban lik khwai ha ka te ki jingja ki arngut ki imno da kasai hadien bekleyo ban jingino sarengkau Kalian jong ni ke nang bor thau. Te mening ni layawan ya kita beriu ke baja itu entai. Sang bangim lap te meneru borok simen iap menen borok simen. Ni pak volunteer ban ya ap sto sewa se Ba ni ba bun ngimi dang san baje nang nena senang. Ban lek wat bang halaki jong kita ki idea. Kamtam kita ki buat ki bor. Jong kita ga jing simpang simen jong kita senang. Te abakat do aku tu kepor kumbas kau buje ni lap ya kata kun jengka ke bakan daisnam ke tring namba tengi lap tenang ta pada kiwan lang gitu ki RST tuan yarap lang tang ba baro ising yawan kadu haga sau buje e gumto tengi lap yang ya kata ka mat jeng to kami ka Julius Lamba te kejinglap jeng ya gitu ki arngot nilap hini kita isnong amdai ba ki yo gitu ki RST andai kejing tristem lang borok jong gitu ki RST ru harkat ki polis nadau ki harkat ni ki borsang bertau tengilai tristem borok sisngi borok arsni adu mena yang ba kejing lap telap ki trisnong borok arngon yang dah kata kebor kejong ni kejing jiliu kalak bandan kumbasi thau kat 2 meter long hakata ka bangiyo andre kato ka baki ngamling pade ka long kumba sau metar ai to sau metar lifespan metar mar akriang te kamda jiliutan ka jindong ko yang baka fus pade ko nang ta kai jan ke jeka kaya par tang kediat mar tang kumba si kano metar tang kumba san metar sau metar ai kaya par ka jingkai andre hakaju ke jeka ngisem ngilap ya mentang ngidang wanra sing ban lek ya kebadan kam kebayde bat ka ye ke baro